Kesemwahu koaros. Ahi pakasahsen mwohn de warehla de, ahi paskasla, ahi pakasahsen, sahsen kenda. Ehukipene Pohl nan pak 185. Mehlel Sises lokaia. Mwohn ei kak doula de pasehng sapwellimen Koht wasahn kaweid, sahsen ehukipene wadekpene, me sansal nan Amerika kan 126, 16. Ngehi men pasehng sakaradahn kaping, wahu en tiengla mwohn soangen war, wahu en sahsi Koht, wahu en sahsi Silia, sahsi pahpahn pwihn, wahnpoaron sounpadahk, soun kowa, elder, elimasi, koaros, sawehla sasi. Sasi oaralaplap me kileldi ong sasi en ehukipen rahno, e pil rapahki ong peren. Melkahka 126. E wia Melkahkan kapakap en peki Koht. Sasi kapingkin, sasi sounpadahk, kawehwe sapwellimen Koht siko ong rahs mehkot kan. Me pilehdo rehn sasi mwomwen pwung mehn. E met sasi en kilang mwomwen sasi en peki komour kapakap. Kumwail pil pwili kaudok en nah wihko. Sasi neke wihko pwon audaudkihda kapakap. Ni eh duwe Pohl me se dewi kawehwe duwen kapakap. E sansal nan Kolose, sapwellimen wahnpoaron Pohl siko ong mehn Kolose irelaud 1, iretikitik 3 lel 14. Duwen manaman en kapakap. Ni eri, sasi ehukipene oaralapo me pil Sises loulou mwohn ketin pilada sapwellime oaralap. Luhk me kawehwe wasahn kaweid kis. Luhk 6:12 lel 16. Ni eh siluh sasi, sasi oaralapo pilehdo rehn sasi pahn kapakap ni pwoson me manaman. James me kawehwe wasahn kaweid kis. Limau, James 5:13 lel 16. Kapakap ni pwoson. Ni eh pahn sasi, oaralapo pilehdo rehn sasi pahn sasi en kanahieng. Sasi lokaia anahn sasi pahn. Madiu irelaud 6:5 lel 6. Ni eh limau sasi ehukipene wasahn kaweid me sansal nan Madiu irelaud 6:19 lel 17. Pahn sasi en kahlemengih kaskas en sasi sapwellimen Sises Krais. Rahn kaunop, pilehdo rehn sasi pahn Sises kin ale roson sang Kauno. Madiu 14. Rahn ehu, pilehdo rehn sasi pahn Sises kin pwainki loal. Luhk 2:22, 39 pahisek. Melkahka 126. E pwalpeseng wiahda palisi. Iretikitik 1 lel 3, e kasalehda rehn sasi kaping. De iretikitik 4, e kasalehda rehn sasi kapakap. De iretikitik 5 lel 6, inou. Nanmwarki Depit, ih me pasehng, se pil wia sapwellime kaping kalahngan ong Sahmo Sasi Koht. E wia kaping, se pil kaping nan Melkahka 40. E kapingahkin Sahmo Sasi Koht soahng koaros me e kupwurki. De irahsi seri Israel mahs irahsi pwangada Melkahka 120 lel 130. 34. E wiahkin irahsi Merika kesempwal ong irahsi Kauno. Pwe ira kak en kesakesama sapwellimen Koht komour ong irahsi. Wasahn kaweid kasalehda 24, kapakap en peki komour. De pwe Merika kak wia irahsi, re kalap koulikihda, wiahkin irahsi kaudok ansou kei. Leledo 20 rahno, 2010 pwekada Merika kak wia, Merika kak kesempwal. Merika kak 120. E kasalehda 20, kasalehda ong 20, de 20 rahno pwe sahsi anahne weliakapwala mehn. Me de pwe dahme sansal sang reh, e sahsi sohpada. Pwung mehn. A ma ke wia mehkot me pwung de mehlel, de Kauno kak en kihwei rehn salehd en doadoahk ong ih. Merika 121 ken keiong ong pwoson. Lella imwin, ken kolokol ong pwosono, en lella imwin pwe ken kak en ahneki komour. Merika 122 ken anahne kaudok ansou koaros. De wia ong kaping kalahngan, thanksgiving ong census. Merika 123, e kasalehda 20, sahsi en pohnese, sahsi en recognize, pwe sahsi wia ladumwen Koht. Merika 124. Ansou kis sahsi en lella pwe, sahsi en kamehlele pwe souwas en uhdahn leledo 20. A Kauno me ketin wia. Ansou kis me mehn souwas. Ahpw sahsi sokidihsang sahsi kapakap, kapakap rahn koaros pwe sahsi en kak en pwarodo sahsi kapakap, souwas sahsi nan sahsi ansou kapakap. Dahme sahsi en, Merika 125. E pil leledo 20 pwe, koasoandi me kak en silek sahsi. De Merika 126. E pwe sahsi diarada sapwellimen Koht peren, a peren ong sahsi, ma sahsi kapwaiada Merika 120 lel 126, Merika. A sahsi oaralap o pil pwe rapahki omw peren. Ire siksik ehu lel siluh en wasahn kaweid, Merika 126, e kasalehda 20, serien Israel sellahng Papilon sounpar 70. De Kauno ketin kupwurehla pwe ira en pwurala uhdahn. Pwe sangin dahme sansal nan ire siksik pahr, irahsi kapakap, poaden kapakap ong Kauno en sewese irahsi, irahsi karasehng en nendehpa eh kesem, eh audehla nan sahpw, de wahn sahpw, oh minehla wahn. Ansou me irahsi pwurala, pwurala nan ia Serusalem, irahsi diarada pwe kerenieng kan total damage ong irahsi kan. A irahsi sohte pene, irahsi pein kapakap. Re siksik mwo, limau de kahpwal, salehda wehwehki pah. Sapwellimen Koht inou ong sapwellime pwuren ko. Sansal nan Madiu irelaud 28, 19. E pil irahsien kamwarekewei sapwellime mahsen ong sang Serusalem, Sameria, lel wehi kapen sapwellime. De soahng koaros en kak kapwaiada, en kak pweida. Mahsen kalohk sapwellime mahsen. De pwe me wiawi nan ire siksik limau de kahpwal. Irahsi, warahsi, waren tuhke, anyway, pato, irahsi nsensuwed, irahsi seng. Pwe irahsi kilahwei pwe e soh mour, pwe mehkot e seipit, e soh kan kamwenge irahsi, e sehse aramas. A irahsi kan ahn ri pwuso. Kamehlele pwe Kauno en uhdahn ido wahn irahsi kadarodo. Irahsi pwoson, e nanwei kihdi kamwarekewei wahn tuhke men irahsi. Mwurin wihk, wihk, irahsi diarada pwe mour mihmi nan sapwellime. Ansou kis me, ansou doadoahk pwarodo, irahsi uhdahn mour. Irahsi kolokol sapwellimen Koht koasoandi ong irahsi. Irahsi learn lesson sang nan irahsi wiewia mahs. Me kahrehda irahsi salong sang, irahsi wasahn kousoan, sounpar isihs. Pwurodo soahng koaros uhdahn, oh irahsi kolokol, irahsi pwoson, irahsi ong Kauno, irahsi kepikepina Kauno, irahsi kapkapkihong Kauno, oh irahsi kak en kolokol sapwellimen Koht inou me e ketin inouki irahsi. De kak sahsi. A ma sahsi, kapwuredohng sahsi rahn. A ma sahsi, kepikepina, mende pwe sahsi. Kapakapki, poaden kapakapkihong Kauno. En sewese kainene sahsi, dahme sahsi wia, sahsi en uhdahn alehdi sapwellimen Koht inou me wiawi rehn Kauno. Sahsi en kak en ahn Kauno. Inourala.